шәымаз, ателехәаԥшцәа. Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рхҳәаахьаҵра. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿ еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагеижьҭеи иҵит 33 шықәса. Ари амш аибашьцәа ргәалашәарақәа рҿы. Нанҳәа мза 15 рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәеит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи даҽаџьара ииашәымган. 33 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 14 рзы, Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит. Абас иалагеит 413 мшы ицоз Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра. Аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа, Нхыҵ Кавкази аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи рхаҭарнакцәа. Нанҳәа мза 14 иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара амш аҽны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵани, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекси рҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит аҳәынҭқарра ахадара, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи, еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз, зтәыла хәыҷ шьала изкәабаз. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак ицыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Аԥсны иазынзыжьыз ауаа, сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз. 33 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 14 аҽны, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ҳтәыла ианақәла, аԥсадгьыл ахьчараз игылеит Аԥсны аҵеицәа. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ари ажәабжь зыхҭыгәлаз зегьы хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа абџьар рнапаҟны ишрымамызгьы ирылдыршеит аӷа иҿагылара. Аамҭа акыр шцахьоугьы, ари ахьаақәа зцу амш агәаларшәара уадаҩуп. Ақырҭцәа нас ҳара Аԥсынра ҳамрахра рҭахын аргама, уи иаҳбон зегьы, уи азыҳәан аҷкәынцәа еиҿыркааит агвардиа, нас ахәыре аҟны абџьар рыманы арахь имаарц азыҳәан азаслонқәа, апостқәа аадыртит, нас убарҭан изеибашьрахоз. Ачисло 14 азыҳәан усҟан сара ареспублика станциа аҟны аус зуан, Владислав ателехәаԥшрала алаҳәара аныҟаиҵа, иаразнакала сылбааит ацҳа ҟаԥшь ашҟа. Уа сахьнеиз, раԥхьаӡа акәны избеит аҷкәынцәа иргаз акәылӡтәы атанк ҳәа зырҳәо, 01 танк ҳәа нас иҟалеит, уа раԥхьа избеит. Нас уи иажәоуп, сара сзылгаз атәы акәӡам, иҵегь хәыҷык еиӷьхо ҟалозар сакәӡам, егьи са сгәы изҭаз, нас уи атанк ашҟа синагеит, аекипаж ашҟа. Число 14 азыҳәан, аибашьра аналагоз, агвардиа ҳалан ҳара, саргьы гвардиа салан, аҷкәынцәа ҳаӡынтәи аибашьра алагеит анырҳәа, мы все выдвинулись уже на, как бы, кто где находился. Первый бой приняли Ахурейский, наш этот пост Ахурейский там был. Вот. Второй бой приняли Агудзерский. Вот, и уже, когда уже танки подошли к Красному мосту, там был более ожесточённое сопротивление, оказали мы. Это гвардия. Вот. Вообще, я считаю, что вот это 14 число, день начала войны, мы должны особенно отметить гвардию, потому что практически врага остановили гвардейцы. Вот, первые гвардейцы, первые жертвы и раненые, это были гвардейцы. Вот. Я как вот сейчас помню, наши срочники, мальчишки по 18-20 лет рхыҵуан ркомандирцәа рыцны, ана амҩақәа ргон, ацҳақәа ргон. Меня тоже там ранили на Белом мосту. Вот. Со мной мальчишки были по 18 лет, абџьар ркӡамызт, у них не было оружия. Вот. Единственное, у меня было оружие, и вот, нас уа санырхәа, сҭыргеит дара ахәыҷқәа. Вот. Сыбџьар ала они начали отстреливаться, и меня начали вытаскивать раненого. Вот. Это мальчишки тогда были совсем. Вот. Но ни у кого не было никаких огнестрельных оружий. Я хочу как бы отметить вот этот срочников, ребятишек, которые были с нами, с резервистами. Вот. И вот именно вот тот дух гвардейский, который они проявили, я считаю, что это больше, чем подвиг даже. Да, это больше, чем подвиг. Ну, потом, как бы, как события складывались, уже как бы все знаем, но первый вот ожесточённый, это Ахурей, Агудзера, вот там жертвы пошли уже первые, потом уже на Красном мосту. Там очень большой героизм проявили там Вианор Ашба, Джеля Бесик, иҵегь можно ещё имён много назвать, вот, которые, кстати, благодаря этим ребятам остановилось это всё. Наши командиры-то, они же лучше знали, где, куда, как. Это мы как бы простые рядовые резервисты. Куда они нас направляли, то есть мы там и держали эту оборону. Вот. И я как бы хочу подчеркнуть, почему-то мы вот это 14 числа мы не справляем вот этот День гвардии. Вот. Практически, по большому счёту, это же гвардия остановила всю эту лавину. Это потом начали формироваться батальоны, полки и так далее и тому подобное. Уже потом. Потом и гвардия тоже, кто куда-то в полки попал. Там были и резервисты. Но больше всего меня поразило то, что наши мальчишки, срочники, дети, по 18 лет рхыҵуан, полк аҿы инанага, они как бы, да, вот, они ар рбарбахьаз, они не видели ни армию, ничего не знаем. И вот как бы проявили такой героизм, такое жёсткое противостояние. Низкий поклон, слава всем нашим братьям, которые потом уже начали проявляться, и героизм, и это, и как бы стойкость. Это уже в процессе войны уже началось, это, как я уже говорил здесь, вот, и батальоны, и полки, это всё начали организовываться уже. Но я считаю, что надо как-то учредить какой-то день гвардейский. Общественное движение, вот эта гвардия, мы через, тогда Сергей Васильевич Багапш живой ещё был, вот, через парламент, через депутатов. Кстати, много ребят, депутатов нас поддержало, и мы через Минюст эту организацию. Да. И у нас был свой флаг, своя атрибутика, всё у нас было своё. Мы как бы гвардейцы собирались. Вот. И вообще, я думаю, основополагающая сила в нашей стране, это должна быть гвардия сегодня. Гвардия, она во всех странах есть, там как бы национальная гвардия и так далее. Мы как бы должны, наверное, возродить это. Нанҳәа мза 15 рзы убасгьы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз рымш. 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев хадара ззиуаз Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз раԥхьатәи агәыԥ. Урҭ ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра азаагараҟны рлагала дууп. Хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ҳашьцәа рымҩахәасҭа. Абас ахьӡуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Аҟәа ақалақьи араиони ринвалидцәа реидгыла имҩаԥнагаз апроект. Гәыԥҩык аԥсуа еибашьцәеи, арҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа ааԥхьара змоу, хатә гәаԥхарала еибашьуази, аҿари, хатә гәаԥхарала еибашьра иаауаз знысыз амҩа ҩаԥхьа еицанысит. Лашԥсы ашьха аҟынӡа инаӡеит. Ас еиԥш апроектқәа рҵаки рхықәки иазааҭгылеит аиҿкааҩцәа, аибашьра Еибашьра аветеранцәа. Ҳара общественные организации, инвалидцәа организациақәа иҟоуп ҳреспублика аҟны раионцыԥхьаӡа. Убри зегьы ҳхеилак ыҟоуп, иахьӡуп Совет, Республикантәи Совет ветеранов, инвалидов войны ҳәа. Убри ҳхеилак 5 шықәса анҵыз, аиааира амш аназгәаҳҭоз, убасҟан раԥхьаӡа акәны абри апроект ашьаҭа аҳаркит. Убасҟан ирылшеит гәыԥҩык ҳәа, нас, аинвалидцәа, насгьы аинициатива змаз аҷкәынцәа, иӷәӷәаны зхы збоз зегьы ииасит, дара злааз амҩахәасҭала, уа проблемақәа ыҟан, ҳаниасыз зегьы ус нас изԥхит. Усҟан иахьынӡаҳалшоз џьара хараӡа иҟазар акәымзар, аҭаацәара, иҭахаз рҭаацәара ҳрылсит, республика цыԥхьаӡа. Министерство обороны усҟан «Доблестный воин» ҳәа амедаль ишьақәдыргылаз, убригьы посмертно хабарак аҭаацәарақәа ираҳҭеит. Нас хҩык ҳалаган, Ҭырқәтәыла ҳакәын, хәҩык аҭаацәара, зыҷкәынцәа ара иҭахаз, иаҳбеит, урҭгьы нас убас ҳаибадырын, ҳагьежьит. Нас 10 шықәса анҵоз усҟангьы имҩаԥаҳгеит. Уажәы ааигәа нас хәыҷык иаҳцәеиԥхьаны ҳаҟан, аха ари атрадициа нас инагӡатәуп, уажәы иаҳҳәап, ҳара ҳақәра неит, еснагь иара еиҿкаара ҳалшаӡом, аҿар азҳауеит, дара рхатә гәаԥхара иааз ҳашьцәа, урҭгьы ахылҵшьҭра рымоуп, ҳара ҳтәқәеи дареи абас еибардырны, егьины, нас ари аҵак ду иамоу хашҭра ақәымзарц, аҿар иныҟәыргарц азы, комитет молодёжи и спорта ҳәа иҟоу, ари, нас, еисаҳтәу атемоуп, иҳадгылеит, схы иархәаны иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп, аиҳабыра ари, нас, актуал вопросын иахьҳацхрааз. Еицыз агәыԥ 15-ҩык, иахьынӡасгәалашәо, 15-ҩык ыҟан. Рызегьы даараӡа иааӡаз абри ашьха, ақьабз, аԥсуара, абри, нас, аибашьра доусы рабацәа инвалидцәа иҭахаз ыҟоуп, егьи абри агәыбылра даараӡа иаадырԥшит. Иҳацхрааит, ҳаиҿыркааит, нас ҳаргьы иаҳдыруаз ала аҭоурыхқәа еибаҳҳәеит, уа ҳасасцәа ирацәажәеит. Сара сгәы иаанагоит, ргәы иахәоит, акызаҵәык нас ари акомфорт ацны абазагьы абас условиа ҳәа изҿу иаҳзеиҿымкаазаргьы, нас ашьхауаа реиԥш ҳхы ҳгеит ауха, адырҩаҽны ҳалбааит. Аԥсышәала аныҳәа даҳԥшаан, уигьы дҳақәныҳәеит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегь аҿар еиҿыркаап, ишахәҭоу иҵегь ишьҭыганы абри, нас, ари апрограмма, нас, аҳәынҭқарра ари атәы ахатәы программоуп, аха, нас, ҳара иҳалшо алагаларагьы абри, нас, нас уи адагьы еидҳарбарц ҳҭахуп, уи ала ҳарҭ аинвалидцәа хәыҷык асоциалтә ҭагылазаашьа иҳамоу иахәаԥшырц, џьара иҳақәу иҵегьы иҳацхраарц, уигьы нас ари урысла иҳәозар, позитивное мнение чтобы было в обществе. Аҵакы змоу ҳәа исыԥхьаӡо ҳапроект аҟны атәылахьчара аминистрра, агенерал Харазиа изкыз амедалқәа ҳапроект иалахәыз зегьы ираҭәаршьеит, убри иагьахьӡеит, уигьы даараӡа ҳаиҿнакааит. Тимур подготовил проект, это всё мы обратились к президенту, обратились к вице-президенту, вот, к Бадру Зурабовичу, Беслану Владимировичу. Они одобрили этот проект, вот, они сказали: «Очень хорошо». Этот, кстати, это было, это всё же и до нас происходило, правильно? Там Чкок, Рауль Чкок, он да, Рауль Чкок до нас тоже занимался. Нам одобрили, выделили нам финансы на проведение вот этого проекта. Должны были с нами поехать с Чечни, с Осетии, вот, в общем, со всех республик добровольцев. Они приехали, да, вот, а мы 14-го, да, то есть там день у нас как бы разница получилась, и они уставшие уже с дороги, это всё, ну, кто-то там, чеченцы с нами человек пять поднялись, осетины человек пять поднялись, там кабардинцы поднялись. Ну, нам очень много помог, да, там Дадик Джопуа, Тимураз Хагба. Они нам очень сильно помогли. Они рядом стали. Ещё очень сильно Минобороны помогла. Вот, с Минобороны, то есть и министргьы, Гануагьы, и Беслан Андреевич, вот, Цвижба, вот, замминистра обороны. Он от начала до конца рядом с нами был. А помимо наград, юбилейных вот этих медалей, мы как бы вот такую, каждому из них подарили вот такую книжку Владислава Григорьевича, как бы из Ку. Этот праздник для нас должен быть святым праздником, потому что даже если чисто морально представить себе этих наших братьев, которые шли из-за хребта, они шли стать с нами рядом. Вот. Они же погибать шли, они знали, что их могут убить, они знали, что их могут покалечить. Это какую надо силу воли, какой дух надо иметь, чтобы в этот момент прийти к нам на помощь. Я как сейчас помню, когда появлялись там осетины, о, мы счастливы были, рады и говорили на всю Абхазию: наши братья пришли, рядом с нами встали, чеченцы пришли, встали, кабардинцы пришли, встали, казакцәа ааит ҳәа ҳгәырӷьон. Нас иахьа хәыҷык убри ҳхы ҳамыршҭыроуп. Мы не должны эти вещи забывать. Это для нас, вы извините, даже просто даже да задуматься, ехать, допустим, да, вот ты едешь к братьям, защищать их, стать рядом с ними, да, вот. И при всём при этом это надо какой иметь дух, что, зная, что ты можешь погибнуть, вот, практически ты едешь, отдаёшь всё, что у тебя есть дорогое. Ты отдаёшь свою жизнь. Поднятие духа нашего национального, поднятие всего вот этого воинственного духа абхазов, они тоже здесь сыграли очень большую роль. Аиааира, аҭынчра, аҭышәынтәалара. Абри акәын ихадаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акамыршәра, иззықәԥоз ахьыԥшымра, аихаҳара. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны иаҭааз Псковтәи аобласт агубернатор Михаил Ведерников дидикылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа қәҿиарала ишрызҳауа арегионқәеи дареи аимадарақәа рыбжьалара ишаҿу. Иара убас Псковтәи аобласт агубернатор Михаил Ведерников аԥыза-министр Владимир Делба диԥылеит. Асоциалтә-культуратәи, адоуҳатәи ахырхарҭақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа, агуманитартә еимадарақәа, Гәдоуҭа араиони Псковтәи аобласти аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара, абарҭ азҵаарақәа ирыхәаԥшит аиԥылараҿы. Псковтәи аобласт агубернатор аԥшәмацәа гәыкала иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз асасдкыларазы. Иара ажәалагала ҟаиҵеит аҩганк еицырзыфеидоу абизнес-миссиа напаркра, Псковтәи ахәыҷқәа Аԥсны аԥсшьара рзеиҿкаара, иара убас Аԥснытәи ахәыҷқәа Псковҟа рынашьҭра. Нанҳәа мза 14 рзы, раԥхьаӡа акәны Санкт-Петербург Аҟәа ареис аҳаирплан тәеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаиртә баӷәазаҿы. Урыстәыла аҩадатәи аҳҭнықалақь аҟынтәи аҳаирплан иацааит Санкт-Петербург ақалақь еизара ахантәаҩы Александр Бельски зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Санкт-Петербургтәи азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы напхгара зиҭоз аделегациа идикылеит. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Нанҳәа мза 11 рзы Урыстәыла амчра аиуит афедералтә закәан. Атәыла уаҩра аанкыларазы 80 мзыз арбоуп уаҟа. Азакәан апроект авторцәа руаӡәк, Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Михаил Матвеев ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аиҿцәажәараҿы иҳәеит Аԥсны атәылауаа уи азакәан ахархәара шроуа атәы. Вступил в силу законопроект о новых основаниях для лишения приобретённого гражданства Российской Федерации. Правильно ли мы понимаем, что это новая норма, в том числе для жителей Абхазии с паспортом Российской Федерации? Если речь идёт о приобретении российского гражданства из иностранного, то да, в законе есть специальные ограничения, которые касаются новых регионов, то есть тех, которые вошли в состав Российской Федерации, ДНР, ЛНР, Крым, значит, Херсонская, Запорожская области. В отношении Абхазии такое исключение не сделано. Но если российское гражданство не приобреталось из абхазского, а напрямую приобреталось, то есть человек, будучи там, у родителей было, допустим, российское гражданство, и он, соответственно, тоже становился гражданином Российской Федерации, то он считается гражданином Российской Федерации по рождению. Один из поводов потери гражданства — это экстремистская деятельность. Вы можете разъяснить, что входит в это понятие? Ну, вообще я хочу сказать, что в соответствии с российским законодательством существует два основания, скажем так, для прекращения российского гражданства теми, кто его приобрёл из иностранного. Первое касается совершения уголовных преступлений. Вот наши поправки, которые Государственная Дума приняла, вот о чём мы сейчас говорим, они касаются именно этой ситуации. И когда в законе уже в действующем было порядка 64 статей Уголовного кодекса, за которые прекращалось российское гражданство. Сейчас добавили ещё 12. Из них большинство касалось именно экстремистской деятельности, там, террористической, торговли оружием, да, то есть вот такого рода виды. Но есть ещё одно основание для прекращения гражданства, оно идёт по линии Федеральной службы безопасности. Это когда человек признаётся, ну, скажем так, он признаётся человеком опасным с точки зрения безопасности. Скажите, пожалуйста, будет ли возможность обжаловать это решение? Если да, то как? Существует общий порядок судебный, да, если вы не согласны с какими-то решениями. Но вообще хочу сказать, что почему это решение принималось, да? Потому что если посмотреть статистику Министерства внутренних дел за последние 10 лет, допустим, да, то мы увидим, что рост преступлений среди людей, которые приобрели российское гражданство из иностранных, в основном речь идёт о выходцах из Средней Азии, то последние, допустим, 3 года количество этих преступлений удваивалось каждый год. Речь шло, причём очень сильно рост преступлений касался тяжких преступлений, убийства, изнасилования, то есть и так далее, да. И поэтому, естественно, государство вынуждено защищаться от такого рода людей, потому что когда иностранный гражданин вступает в российское гражданство, он приносит присягу, в котором он клянётся соблюдать Конституцию, там, права и свободы граждан других, да, соблюдать законодательство. А по факту получается, что к нам едут убийцы и насильники. Если возвращаться к Абхазии, с учётом особых отношений, которые существуют между Российской Федерацией и Абхазской Республикой, где очень много коренных жителей Абхазии имеют российское гражданство, можно было бы, наверное, тоже делать какие-то поправки, но поймите правильно, да, то есть те исключения, которые были сделаны для новых регионов, да, для тех, кто раньше имел украинское гражданство, они сделаны в отношении тех, ну, так скажем, регионов, которые вошли в состав России, а Абхазия независимое государство. Имеет ли закон обратную силу? То есть, если гражданин Российской Федерации совершил преступление до вступления в силу закона, применяется этот закон против него? Я могу сказать, что точно норма закона сформулирована таким образом, что не играет значения срок давности преступлений. То есть, если это преступление было совершено даже там 10 или 20 лет назад, то всё равно, если оно в этот перечень входит, статей, за которые гражданство будет прекращаться, оно будет прекращаться. Ранее вы заявили, что некоторые пункты не вошли в закон, к вашему сожалению. Какие это пункты и означает ли это, что закон будет расширен? Да, я настаивал на том, чтобы абсолютно все преступления против половой неприкосновенности были основанием для прекращения гражданства. И действительно, в ходе той дискуссии, которая в Государственной Думе состоялась, удалось расширить, ну, первоначальный проект, добавив в него, в частности, убийство и несколько статей против половой неприкосновенности в отношении несовершеннолетних. Но я хочу сказать, что, к сожалению, остались еще те составы преступлений, связанных против половой неприкосновенности, которые не являются основанием для прекращения гражданства. Я считаю, что это неправильно. То есть абсолютно все преступления против половой неприкосновенности должны быть основанием для прекращения гражданства. Благодарим вас за то, что ответили на интересующие нас вопросы. 25 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 15 рзы, еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, азиндырҩ, азинхьчаҩ, Аԥсны актәи ахьтәы парламент адепутат Зураб Ачба 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара ҿахырҵәеит ацәгьоуцәа. Ихи ихатә ԥсҭазаареи дашьҭамызт, иԥсы ҭанаҵы дыззықәԥоз, дзышьҭаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ракәын. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иӷьеҩу политикны игәаанагара дацәымшәакәа изҳәоз дреиуан. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы иажәеи ауадаҩрақәа рыӡбараҿы изнеишьеи даара ишагу Аԥсынра. Мышкгьы ыҟамызт Аԥсны саназымхәыцуаз, слахьынҵа аҭыԥ исзықәымҵеит, исызмырманшәалеит. Сҭаацәагьы ыҟам, исыхшазгьы ыҟам, исымоу сыԥсадгьыл заҵәык ауп. Иԥсы анҭаз изныкымкәа абас иҳәахьан Зураб Ачба. Аха иара ихатәы ԥсҭазаара иагижьыз зегьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иазигеит. Мы нигде не декларировали своего выхода из Грузии. Нет такого правового акта, и называть нас сепаратистами — это просто несправедливо. Мы можем называть фашистами или националистами другую сторону, но мы такими словами не разбрасываемся. Поэтому мы говорим: давайте выведем эти войска, давайте одновременно разоружим ополчение, выведем конфедератов и сядем за стол переговоров. Но именно этого решения проблемы грузинская сторона не желает. Зураб Ачба илагала рацәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан еиԥш уи иалагаанӡагьы. Иара далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, аидгылара аиҿкаара. Усҟан иара аидгылара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Ахьтәы парламент ҳәа изышьҭаз депутатс дыҟан 1991 шықәса инаркны 1996 шықәсанӡа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа апарламент шьақәгылан 65-ҩык адепутатцәа рыла. Урҭ рахьтә 20-ҩык аԥсацәа ыҟазҭгьы, ақырҭцәа 26-ҩык ыҟан. 1996 шықәсазы ирыдыркылаз Аԥсны Аконституциазы азакәан аус адулара инапы анын Зураб Ачба. Ирыдгалан х-вариантк, игәы иахьызшьуаз шыҟазгьы ибжьы иҭиит дзықәшаҳаҭмыз авариант азы, аха усҟантәи аамҭазы даҽакала иамоуӡеит. Ҳәарас иаҭахузеи, зегьы иҳадаҳкылеит, аха ҳгәы иахьызшьуаз маҷӡамызт. Иара иаҳараӡакгьы. Иара ус иҳәеит, уи инхеит, егьиҩит, егьикьыԥхьит, иара абас еиԥш иҟоу аконституциа аҟны дарбанзаалакгьы аӡәык ихала днеины иааиҭаху ҟаиҵоит, абри ухьит, абри ҟауҵеит, иакәымыз ҟауҵеит, аконституциа еилоугеит ҳәа, зинла вба аара узидымҵо, убыс иҟоуп аконституциа ҳәа. Аибашьра ари 94 рзы акәын ианҳадаҳкылоз, усҟан аибашьра еиԥхьбашәа иҟан, аха зегь дароуп, ашәарҭара ӷәӷәан, арахь иҳадҳамҳкылар ауӡомызт, убри аҟынтә иҳадаҳкылт. Ҭышәынтәаларак ҟалозар, аконституциа ҳаԥсахуеит. Иахьа уажәраанӡагьы иаҳзымԥсахцеит. Зураб Ачба иахьагьы актуалра змоу аконституциа иалагалатәу аԥсахрақәа дрышьҭан, иаагозар амчра аиҳабыреи апарламенти рыбжьара аихшара. 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара ҿахырҵәоит ацәгьоуцәа. Нанҳәа мза 15 2000 шықәсазы Турбаза араион аҿы иаҳәшьа лахь дышцоз, ишьҭахь ала еихсуеит, дагьҭадырхоит. Ари ахҭыс мышқәак шагыз Олег Дамениеи иареи аиқәшәара рыман. Иареи сареи ҳаиқәшәалон лассы-ласс, исирбеит ақьаадқәак. Ақьаадқәа ирнын абри абанк аҟны аԥара Аԥсны иалганы иганы, аҳәаанырцәҟа абанкқәа рҟны аԥара шҭазҵоз рномерқәа иман, рыжәлеи рыхьӡқәеи иман, абарҭ анҵаны иман. Сара ус иасҳәеит, ҩымш шагыз ишьра, ус иасҳәеит, Зураб, иҟауҵо закәи, ари шәарҭоуп. Ари уанарыжьӡом. Воронов дызшьыз уара ушьрагьы иргәаӷьуеит ҳәа. Абри даныршьуазгьы апапка икын. Дышьны данкаҳа, аулица данныжьлаз, дызшьыз иоума, ицыз иоума, аӡә днеин дихагылан, апапка иаразнак иааимҵхны иӡаны ирыманы ицеит. Иахьа уажәраанӡа Зураб Ачба дызшьыз еилкаам. Зыӡбахә ҳәоу ақьаадқәагьы рхабар аӡәгьы издырӡом. Иара дҭахаанӡа аус иуан ОБСЕ ауаа рзинқәа рыхьчаразы аофис аҿы. Иԥсы ҭанаҵы иҭахын ихатә офис аартра, еиҳаракгьы ззинқәа хьчатәу аҿар ацхыраара рыҭара. Данҭаха ашьҭахь уи ус шакәу здыруаз иҩызцәа иаадыртит Далила Ԥлиаԥҳа аиҳабыс дызмоу икоммерциатәым агәыҳалалратә еиҿкаара «Ақәымчра змам адунеи». Уи ихьӡ ахырҵеит Зураб Ачба. Араҟа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҿар рзинқәа рыхьчара иазку апроектқәа, агәыҳалалратә проектқәа уҳәа егьырҭгьы. Зураб Ачба дцәырҵит Аԥсназы имариамыз аамҭазы. Аимак-аиҿакҩы ззырҳәоз, зинтересқәа аҵыхәтәанынӡа рынагӡара зылшоз аӡә иакәны даанхоит. Дыззықәԥоз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иԥсы шҭаз ибеит. Ари насыԥ дууп аполитикатә усзуҩ изы. Иҵегь иҟаиҵаша рацәан, аха аҭоурых иаҳнарбоит аиаша азықәԥаҩцәа рлахьынҵа шамахамзар ишыхьанҭоу. Зураб Ачбагьы урҭ дыруаӡәкуп. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.